Huijak koktwmani bisingtwi 41 mile amchaini naka point o checking khlai tongmani jorao TR01AY 1579 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha. Kaidok 17 package bisingo 134 kg siti kwran. Hatio aboni haridor 20 lakh hai wngano hwnwi sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. এই যে number, chassis number তো আছে, আছে, এখানে আছে তো। হ্যাঁ? Patimungno twi Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma sakha, koktisalo borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abai koktwma mankha hwnkhe SDPO ni gosimung bai Mungiakami thanani OC tei police ni kaisa team thangwi 41 miles amchaini naka point o checking khlaiwi tongmani. Aphuru no Agartala ni simi phaiwi tongnai TR01AY 1579 marini khungsa malkhungo naitugwi ani koktwma. Aboni yagulo a malkhungno kasuwi narwkha police. Paithago SDPO DCM ni manjakmungo a malkhungo khlaijakha raid. Aboni yagulo malkhungo raid khlai manjakha 67 package bisingo 134 kg siti kwran. Hatio aboni haridor 20 lakh hai wngano hwnwi sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. Tini phung 10ta 5 o secret kaisa information manwi chwng SDP ni permission nawi nakao checking khaikha, barricade bokha. Aphuru kaisa gari, TR01AY 1579 Tata AC gari phaikha, o gari phaimani pore chwng atkukha. Atkugwi independent witness, DCM, SDPO soho gari no check khaikha. Check khaimani pore total 67 nos bundle ganja. Abo hai khe recovery wngkha. Total chwng weight machine bai naiwi 134 kg dry ganja manjakha. Hwnkhe chwng driver no arrest khaikha. Driver hwnkhe Deepak Uya hinwi bumung, bono kaisa arrest khaikha. Bini hwnkhe Moheshkhola East PS ni under o. Bo chwng preliminary interrogation no bo sakha Agartala ni phaiwi, Kulaio thana hinwi sao bo, Ambassa o. Abo hai kheno malkhungni driver no arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Bini mung Deepak Uya, bini tongthai East Agartala thanani Moheshkhola amchaio. Abo hai kheno patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Number, chassis number তো আছে, আছে, এখানে আছে তো। হ্যাঁ? এই তো, এই তো।